Hake social media kuplung tabuk bong ni borok je bu bagrana hamya samani tiprasana hamya samani hake bong ni amra bangali bodol je aguli wo tirprani malik sobo bangali wansa ni samani ga ab jora kha biango bora jara kha tong thok jagai si tonglai bla bangma biang ni bodol bodol tabuk social media influencer bong ni je wansa rong ni influencer borok bo salai hake biang ni ongkhori tabuk biang ekdom jatra patra kha insult khlai tiprasa rong no salai tonglai ka social media ni bising tei hake chini tiprasa baksa buksu je influencer tongnai rong ka borok thaisa bo kok saya baksa buksu sawo khorokse tiprasa rong ni birman o jaga naina di agule hai rogo chung mukhi tung ro phali chana na ka busuk birman khlai jaga jaga ri jagya dugan hai irai khlai jamani te tabung ga social media ni bising tei borok phaima se saiman to chung otter prawbudi ke sajon khlai pemini borok se ohani malik bongni raja se oro haike tripurana tai tam jane bo bumi rok sini sai tong si sri bumi tam jane bumi hne haike am to bangladesh bising se khlai ble haike borok sawo je bangladesh tripurani parno to mane hai amani baganya chung o jaga o oro phayo chini tiprasa ra Tripurani raja no chini Tripura haike Bangladesh pa tongmani afro Tripurani ni kaisa kani je komila tai nuwa khali rok sile rok tongmani nei saw borok haike a ha rok biang thame ke tini borok o jaga phakyang ka a ha ke tom bui phirok tuya oro tabuk phaye o hil tiperani je borok rok ni tong thaisa tai je agi bubagra songne amalo sir city wo o Tripura ha tabuk je a jora to hil tipera hani sini jago je tamuni Tripura tongi tongmani age a jora o jago Tripura sarok mamang tongi tong hok khlai chawe age je hasuk hatai je kuchuk ha tong tongmani jaga norok joton saimano age awang se tabuk shek jagi tong kisa khlai age norok joton saimano amono tese katal ke sanan nangya tai je bongni borok tongnai ro borok to kuchuk hapung hatai ro tongnai borok ya tabuk to borok tong thaja krengi Tripura ni jaga seknani bage edise area ro segi tongo kwbangma hapung hatai ro borok to tongya jathai je amte o tisai kinaro go borok tongi tongnai sa jago thuwei tai khini borok tabuk kwbangma je bodol bongni borok ro bubagra no fire khlailajak police station no to mani bage male bubagra ang malikni samani Tripura ni malikni samani ta agi to bubagra bo bini thagusong o jago bubagra bir bikrom songro o jagoni malik hage kwbangma wanjibo songrok bo gojibo je bubagra bir bikrom te bubagra songrok no malik o aguli ni hage aguli to agiwo bubagra songrok bani tui juli tongjak hage tai am katal ke sana nangya hage je borok amsake Tripura sarong hame ke sawo je bongni je sayarong no khai amin ki phop tike phobo je illegal bangladeshi phai tongmaro borok amno kha cha jagya mane je chung o illegal bangladeshi rong ni kok sawi tongmani ga amno kha cha jagya borok tebo se tumnan nayo hage asam ni je cm himanta biswa sharma je sai tong je Tripura o kwbangma ora dalal bangladeshi rong to bunai bangladesh rong ga kai hindu si nei hage hindu mane no wanjibo songrok o jaga or kuno thuruksa rong ni kok re to mani bage male Tripura ni history te live buma joto borok no saimano amo chini Tripura ni borok simi samaya kubuni je hasteni borok robo sawimano 12 tha kotor gnangni sawimano jeng amo net khulugnya ke no google khulugnya ke no pra srai ke nukjaga jaga Tripura sobni Tripura raja sobo tongmani hage butti khe o jaga wo kubuni bosong ayang nani borok rok phaye oro dominate khlai borok o jaga population bangai democracy change thaka haike amatai katal ke sana nangya haike je chini Tripura sarok je tabuk amte ke baksa buksu je hamya sai tongnai rok baksa buksu je neta petaro jeng nugi tongle social media ni bisingte je hamya ke sai tongmani je bongni o borok rok je chini Tripura sarok hamya ke sanai borok no koltaya kunban je sai haji amo politics sei borok jespan saimano joto ni right tongo hai irain sai tongo a Tripura sa neta hanjangne rok je Tripura sa amti sagakai amno nga ka hamya sanai oja wanji bosong rok je Tripura sa ni against kok sanai rong kai borong ka amo politics agent sibong agenda sibong namo kununya amo sanai sai tong thu bonam democracy ble india jes kapan sai tong manu party khanyan bagin sai tong borong ka support khaye hage angamo mungkhulu gite sana nangya norok jotono saimano hage amte hekino Tripura sarok thanchangya sak Tripura sarok biang ni peplawe ani ke bongni borok no ka support khlaiye Tripura sarok no kai hamya sanai bongni borok no kai amo political agenda si bongni je sanatang amo democracy sananyo borok ni sawai tongnai Tripura sarok kai ultaya Tripura sa kising Tripura sa no hamya salai tongnai hake am dekhe dang bahno jengte ba am dekhe tola klengnai chini dofa komornai ayang nani borok rok phainai hake chini borok ngakai je bongni against kok sa kai chini borok no kebenge amte hai samasa ya hai irai
kuli ekdom hunjenai hage bong boro am dika politics ni bising tifana satu je chini tiprasa rong hami hami aklaye hage bong ni borong no ngakai o chini tiprasa baksa buksu neta peto warong no hami kai sa sagla borok ultaya support khaima hage sai tongnai hage am ti rong no tom sanamu chunor komini bising tiki shahar mano angha kuno fan kok thai kre hachi ekdom chajage siming tong hachi amte hai borok rong no hage video na chajaka like ready tai share klaji jot tiprasa ni thane na amte hai borok hamia je tiprasa ni against kok sanai tiprasa no bo sogitu hage channel subscribe khai di jotono kaham tongbai di thaja tongbai di khulumka hambai।